Baik, kami lanjut pada lomba cerdas cermat dari TKA. Ranking pertama diraih oleh Ananda Lutfan Nafis Ubaidillah. Ranking kedua, Muhammad Aufa Zamil. Ranking ketiga, Musfiqatul Badi'ah. Ranking yang keempat, Nur Fani Malika Bilqis. Ranking yang kelima, Zafira Rona Az-Zahra. Ya, dipersilakan kepada wali kelas TKA berkenan untuk memberikan penghargaan kepada para ranking. Ya. Tinggal Zafira. Zafira Rona Az-Zahra. Dipersilakan menaiki pentas kehormatan. Baik, persiapan para juara dari TKB. Ranking yang pertama diraih oleh Ananda Ahmad Dorifan Nabil Zain. Ranking yang kedua, Muhammad Aidir Rohman. Ranking yang ketiga, Dafa Rafif Arkan. Ya, dipersilakan menaiki pentas kehormatan. Kepada Ustazah Tartila berkenan untuk memberikan penghargaan kepada para ranking kelas TKB. Baik, demikianlah pembagian hadiah pada malam hari ini. Untuk berikutnya, kami serahkan kepada penata acara. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ila hadratin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal anbiya wal mursalin, syuhada wa salihin. Sayyidina Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Fatihah sè khusus dâ' almarhum pengasuh sè ampon ninggal. Èngghi ka'dinto nomer sèttong, Muhammad Kiai Muhammad Anwar bin Syihabuddin, kadhi'èpon Nyai Musfiah binti Abdul. Kedua, èngghi ka'dinto Kiai Abdul Ghafir bin Muhammad Khairuddin, kadhi'èpon Maimunah binti Muhammad Anwar. Nomor tello' èngghi ka'dinto Pak Hadari, almarhum Pak Hadari. Kadhi'èpon Bu Hadari. Anapa ma' èsebbhut è kamoran, asèp pakarangan nèka, anèko ada Pak Hadari. Polana sabbhân sè madhâggi' ka bhujâng, sampè' mènta du'a cèmor. Biar kena aè, mènta du'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau, saya ucapkan terima kasih. Memasuki acara selanjutnya, ialah pembacaan shalawatun Nabi yang dalam hal ini akan dipimpin langsung oleh grup Al-Banjari Majelis Hubbur Rasul. Kepada yang bertugas, kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغه الوسيلة. يا رب خصه بالفضيلة. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارض عن الصحابة. يا رب وارض عن السلالة. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارحمنا جميعا. يا رب وارحم كل مسلم. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا ربي، يا ربي، واغفر لكل مذنب. يا ربي، يا ربي، لا تقطع رجانا. يا ربي، يا ربي، صل على محمد. يا ربي، يا ربي، صل عليه وسلم. يا ربي، يا ربي، تغشانا بنوره. يا ربي، يا ربي، حفظانك وأمانك. يا ربي، يا ربي، صل على محمد. يا ربي، يا ربي، صل عليه وسلم. يا ربي، يا ربي، نختم بالمشفع. يا ربي، يا ربي، صل عليه وسلم. يا ربي، يا ربي، صل على محمد. يا ربي، يا ربي، صل عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. بحرمة النبي صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. أشرق الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد، ولأهل الكون أنس يا رسول الله، وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب عليك، يا رسول الله صلوات الله عليك. حضره يا أهل المثاني فزار اليمن والرد، واستضيء بجمال يا رسول الله، فاق في الحسن تفرد. يا نبي سلام عليك، سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا رسول الله صلوات الله. يا أهل المثاني فزار اليمن والرد، واستضيء بجماله، فاق في الحسن تفرد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. فلرب كل حمد جل أن ينصره العاد، إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا رسول الله أهلا بك، إنا بك نسعد وبجاهك ببركة الهادي محمد. يا الله ربي اغفر لي ذنوبي يا الله بركة الهادي محمد. يا الله ربي فارحمنا جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. مرحبا يا رسول الله، يا نور القلب، مرحبا يا حبيب الله، مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، يا ربي صل وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Memasuki acara selanjutnya adalah prosesi sholawat wisudawati. Dan dalam hal ini akan dipandu langsung oleh Ustazah Khalifatul Maudhu. Kepadanya waktu. Pegang, caranya, nah. Pegang lauk ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ikrar santri. Ikrar santri. Tes. Ikrar santri. Ikrar santri. Kami santriwan santriwati. Kami santriwan santriwati. Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar. Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar. Demi baktiku kepada Ilahi. Demi baktiku kepada Ilahi. Dan cintaku kepada Al-Qur'an Suci. Dan cintaku kepada Al-Qur'an Suci. Aku berjanji. Aku berjanji. Satu. Satu. Rajin salat sepanjang hayat. Rajin salat sepanjang hayat. Dua. Dua. Tak lupa mengaji setiap hari. Tak lupa mengaji setiap hari. Tiga. Tiga. Berbakti kepada ayah dan ibu. Berbakti kepada ayah dan ibu. Empat. Empat. Taat dan hormat kepada guru. Taat dan hormat kepada guru. Lima. Lima. Menuntut ilmu tiada jemu. Menuntut ilmu tiada jemu. Enam. Enam. Setia kawan dan suka memaafkan. Setia kawan dan suka memaafkan. Air mata di ujung apa lah? Fokus, fokus, fokus. Belahan jiwa. Mentari senja telah datang. Kumpulan lembut mimpi akan segera menghilang. Raungan tembang kangen akan segera melintang. Kerut wajah kesedihan akan dirasakan. Oh, andaikan, andaikan waktu dapat pulang. Andaikan mentari senja dapat kuantar ke ufuk timur lagi, maka akan kuarungi lebarnya senja di masa silam dengan meneguk tetesan keringat, air mata, dan darah para pahlawan. Ayah, ibu, guru-guru semuanya, demi kucuran keringatmu, demi deraian tetes air matamu, aku berjanji, sepulang dari pematang ini, aku akan bercerita kepada dunia tentang kesabaran dan keikhlasanmu, tentang kasih sayang dan pengorbananmu, supaya kami dapat mengukir senyum di bibirmu, melukis surga di hatimu. Terima kasih. Terima kasih, Ayah dan Ibuku. Terima kasih, guru-guruku. Terima kasih, teman-temanku. Terima kasih, Nurul Anwar. Terima kasih, terima kasih semuanya. Berikutnya, ucapan selamat dan foto bersama oleh para ustadz dan ustazah Nurul Anwar. Dipersilahkan. Demikianlah prosesi wisudawan wisudawati Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar ke-29 tahun ajaran 2023/2024. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan terima kasih. Memasuki acara selanjutnya adalah sambutan yang dalam hal ini akan disampaikan langsung oleh Al Ustaz Saiful Bahri selaku Kepala Madrasah Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, wa la haula wa la quwwata illa billah. Sè abdhina sanget amolja'aghi guru kita bersama sè molja Kiai Ali Wafa, mènangka pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar, sè abdhina sanget amolja'aghi sè molja Doktor Kiai Haji Abdul Basit Mansur, mènangka pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid Kadur Pamekasan, sekaligus Dai Polres Pamekasan, jhughânan beliau sebagai lembaga bidang dakwah pengurus Nahdlatul Ulama Kecamatan Pamekasan. Sè abdhina amolja'aghi para guru, para ustad, ustadzah, para santri, para wali santri, para jajaran pengurus Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar, sarengngan ta' kalèp jhughân Bapak Kepala Desa Pakambhân Lao', Bapak Mukhlisin, mantan Kepala Desa, sareng Bapak PJ, penjabat sementara Kepala Desa Pakambhân Lao', èngghi ka'dinto Bapak Zubairi Karim, sè abdhina amolja'aghi para wali santri, para undangan rahimakumullah. Alhamdulillah, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ngonjhughâghi rasa pojhi sokkor dâ' ka hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, amarghâ è malem mangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ èkarsa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa bermuwajahah dalam rangka haflatut tasyakkur dan wisuda ke-29 Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar. Dâri ka'dinto bahwa kita ampon ngaghâli bahwa Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar ka'dinto ampon berjalan selama 29 tahun. Ka'dinto dari waktu ke waktu, ka'dinto terus berubah, terus sesuai kalabân kebutuhan masyarakat. Manabi dhimèn ka'dinto hanya Musholla Nurul Anwar, èngghi ka'dinto taon 95 dâ' bingkèng. Ka'dinto bâdâ sè ngoca' sekitar taon 50-an, bâdâ sè madhâbu taon 60-an. Abdhina ka'dinto ta' onèng pastè. Tapè sè jelas, mosolla palèng kona neng è ka'dinto dusun, èngghi ka'dinto Mosolla Nurul Anwar. Saamponna saka'dinto taon 95 ka'dinto ènyamaè TK Nurul Anwar. Anyama TK Nurul Anwar, di TK Nurul Anwar. Kemudian ka'dinto berkembang polè sesuai kalabân kasokanèpon, Allahummaghfirlah, Kiai Abdul Ghafir Khairi, bahwa beliau ka'dinto nganyokanè terro pendidikan yang berbentuk keagamaan, maka ka'dinto dibentuk Madrasah Diniyah Nurul Anwar. Dhâddhi, alhamdulillah, TK Nurul Anwar, Madrasah Diniyah Nurul Anwar, Mosolla Nurul Anwar, ka'dinto, alhamdulillah, ka'dinto bisa terus memberikan layanan-layanan pendidikan keagamaan dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ sè ka'dinto mènangka jimatta masarakat Pakambhân Lao', jimatta masarakat Dusun Kacangan, jimatta naghârâ Indonesia, insyaallah, amin ya rabbal alamin. Shalawat tor salam malar mandhâr tettep tercurah limpahkan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi kita, èngghi panèka Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng para keluarga, para sahabat, para tabi'in, para tabi'it tabi'in, para auliya was sholihin, sarengngan sè ngèrèng perjuangan beliau tor sè nerrossaghi lalampan beliau, malar mandhâr ngaollèya syafaat dâri beliau. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè samè molja, abdhina mènangka bâkkèl pamator dâri ca-kanca panitia sè kapèng sèttong ngatorraghi mator sakalangkong sè sarajâ-rajâna atas kaghâtiyân para ajunan sadhâjâ hadir neng è acara malem mangkèn ka'dinto. Parlo èkaghâli bahwa 13 hari panitia ka'dinto ampon melaksanakan tugasnya untuk mensukseskan acara tahunan, èngghi ka'dinto Haflatut Tasyakkur dan Wisuda di Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar. Èkabidhi neng è arè Ahad sè tapongkor, alhamdulillah ka'dinto sampè' malem mangkèn, ka'dinto acara tasyakkuranèpon sareng wisuda tor lagghu' malem bhâdhi èpongkasè kalabân penampilan-penampilan sareng penerimaan hadiah. Marhaban bihudurikum Hadratus Syekh Kiai Doktor Kiai Haji Abdul Basit Mansur. Alhamdulillah, ka'dinto ampon rabu di tengah-tengah kita. Èlanjut èngghi, èlanjut èngghi, sakejjhâ' aghi'. Para rabu sè samè molja, sè saterrossèpon atas nama pengurus Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar, abdhina ngatorraghi beribu-ribu terima kasih dâ' ka sadhâjâ jajaran Dewan Masyayikh, jajaran Dewan Pengasuh, jajaran Dewan Ustadz Ustadzah yang sudah memberikan waktu, pikiran untuk mengajar anak-anak kita, anak-anak yang kelak akan meneruskan perjuangan kita. Èngghi ka'dinto sala sèttongèpon sè ampon sè èwisuda sè ghi' bhuru. Sè ampon sè wisuda sè ghi' bhuru ka'dinto, manabi sè jâ-rajâna ka'dinto ampon khotmil Qur'an minimal tello kalè. Sè jâ-rajâna ka'dinto diwajibkan khotmil Qur'an minimal tello kalè. Tapè salaèn sè minimal ka'dinto, alhamdulillah ka'dinto ampon hafal juz 3, ka'dinto nèngghâ'â maos maca Al-Qur'an. Namun, salaèn onèng maca Al-Qur'an, anak-anak yang barusan ka'dinto diwisuda, ka'dinto sudah ampon mulai mengenal sifat-sifat Allah, mengenal tauhid, fikih, tajwid, tor laèn sapadhâna. Dhâddhi, abdhina mator sakalangkong sè sarajâna dâ' ka para ustad ustadzah ka'dinto sè sobung bâjârna. Ta' èbâjâr ka'dinto, Pak PJ. Ka'dinto ca-kanca Nurul Anwar ka'dinto èngghi èparèngè sè dhâri dhisa ka'dinto. Ta' onèng taon dâteng saponapa, ta' èsebbhudhâ, 30 juta. Alhamdulillah ka'dinto sè èparèngaghi dâ' ka ca-kanca ru-ghuru selama 1 taon ka'dinto. Salaèn ka'dinto bâdâ sombhângan 100.000 SPP ka'dinto untuk bâdâ seragam, dhâng-kadhâng ru-ghuru sè agham seragam ghi' bhuru karo bânnè yang gaya. Ollèna sombhângan sataon ghi' bhuru. Sè ka'dinto. Para rabu sè samè molja, sè saterrossèpon abdhina jhughân ngatorraghi mator sakalangkong dâ' ka aparatur dhisa, Bapak Mukhlisin, Bapak Zubairi Karim, sareng sakerabhât para pemerintah desa yang terus berkolaborasi membina kami, aparèng bhântowan dâ' ka kita sebagai bentuk apresiasi dâ' ka para-para ca-kanca lembaga Nurul Anwar ka'dinto, baik dari santri ataupun dari dewan guru. Sè saterrossèpon, abdhina jhughânan mator ta' langkong manabi bâdâ hal-hal sè kalèp mongghu pangghâliyân para ajunan sadhâjâ ngabidhin dhâri 13 arè sè ri'-bâri'in ampon aganggu para ajunan sadhâjâ sè biyasana istirahat bâkto malem ka'dinto terbising telinganya, tapè ka'dinto bukan karena mau hura-hura, bukan karena mau la'-nyala'na ka sampèyan, punten. Biar sampèyan onèng sejauh mana prestasi putra-putri ghulâ sareng ajunan sadhâjâ. Para rabu sè samè molja, Lembaga Nurul Anwar ka'dinto morèddhèpon hanya 45. 45 orèng ka'dinto sè aktif, ghi. Manabi sè ta' aktif, morèd aslina ka'dinto lebbi 400. Ghu, ma' bânnya', Tat. Ri'-bâri'na sabânan karo. Ghulâ asadhiyâ jhâjhân 300 korang. Ternyata Tor, para rabu sè samè molja, parlo èkaghâli abdhina taon dhimèn ampon mengumumkan bahwa Nurul Anwar ngangghuy triplek, èpalobâr triplekka. Ècucu, ghâbây sentuhan, kan? Samangkèn èbâtes ngangghuy ghedhung, èpalobâr kèya. Rencana ca' kami, saca'-kanca'an, ka'dinto bhâdhi èkeramik neng ghedhungnga, kemudian di bawah bhâdhi èkeramik, neng attassa èpasèpa'a ka'dinto. Nyo'on sabhungan du'a, malar mandhâr ka'dinto èparènga lancar, ènggi. Jhâ' ghun du'a malolo, nyombhâng polè, ènggi. Sè saterrossèpon, sè palèng terakhir, lagghu' ka'dinto, nyo'on sapora ka'dinto, Kèyaè, bâk abit, karena sakalèyan ka'dinto ma'lè onèng sadhâjâna. Lagghu' ka'dinto sè biyasa bâdâ can-macanan, ènggi. Ènggi, sè biyasa bâdâ manabi ri'-bâri' mola ka'dinto can-macanan didatangkan orang luar, kemudian sampèyan aberri' nyawèr ka'dinto èkaangghuy can-macanan, sè lagghu' ka'dinto ca-kanca panitia ka'dinto, ka'dinto panitiana dhât-ngodâdhân ka'dinto. Ca-kanca abdhina ka'dinto sè dhât-ngodâdhân ghi' bhuru MC-na anyar. Jhât lakar dididik sareng abdhina ka'dinto. Taon dâteng pasti berubah lagi. Tojjhuna napa? Kaangghuy mengkader. Mengkader ana'-ana' pakambhân kacangan ka'dinto. Dhâddhi ghu'-lagghu' manabi bhuto MC, ta' osa tajhibul malolo. Silakan ambil siapa saja. Ngala' sampèyan ka'dinto pasti, pasti bisa beliau-beliau ka'dinto. Ghi, sè lagghu' can-macanan ca'èpon inisiatif ca-kanca nèka, ca-kanca nèka, dhât-ngodâdhân nèka. Panitia madâtengnga dhibi' duwâ'ân, sampèyan sè aparèng ka can-macanan, berarti ka'dinto uangnya akan dimasukkan ke renovasi sekolahan ka'dinto. Dhâddhi manabi taon dâteng, taon sè lambâ' sampèyan aparèng 2.000, 5.000, lagghu' malem 100.000. Bânnè makanè can-macanan lagghu' malem, tapè aparèng kaangghuy pembangunan renovasi Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar. Sè palèng terakhir, sè palèng terakhir dâri abdhina, manabi TK ka'dinto notop dâri Kemmis imtihanan notop dâ' budi sampè' paso'an bulân Sabâl. Diniyah notop sampè' paso'an bulân Sabâl. Tapè manabi mosolla sobung maso' terros, Makè pasa'an maso' ada pondok Ramadan, pembinaan Al-Qur'an, tadâ' notopan. Absen terjun, ghi. Absen terjun. Ghi, saka'dinto sekadar dâri abdhina sè bisa èatorraghi, sakalèyan aghi' mator cangkolang, terima kasih, tor nyo'on sapora manabi bâdâ hal-hal sè korang sondhuk, mongghu pangghâliyân para ajunan sadhâjâ, bhâghus, kèngèngè suguhan tempat sambutan tor laèn sapadâna, abdhina ka'dinto nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau saya ucapkan terima kasih. Memasuki acara selanjutnya adalah penobatan siswa-siswi tauladan Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar. Kepada Ustaz Abdul Aziz, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Para hadirin wal hadirat rahimakumullah. Malam ini akan menorehkan sejarah yang begitu indah untuk santri dan guru tauladan di Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar. Tamaran cahaya mulai menyapa, mengantarkan kepergian makhluk Sang Pencipta. Menunaikan tugas suci tak sia-sia. Kau diharap tak rugi, kau dinanti tak percuma. Kau ditunggu karena engkau berani memupuk cita-cita untuk mengemban misi mulia berkutat dengan hitamnya tinta hanya untuk mencari ilmu ilahi. Patutlah orang tuamu berbangga. Patutlah orang tuamu berbahagia, dan pantaslah gurumu berbahagia karena engkau mampu melalui rintangan, bersaing menjadi yang terdepan dalam rombongan musafir di gurun Sahara. Kebanggaanmu adalah kebanggaan teman-temanmu, karena engkau sebagai santri tauladan, cerminan untuk teman-teman, tauladan bagi kawan, dan jangan lupakan jasa gurumu. Dia dilahirkan di Sumenep pada tanggal 10 Mei 2017. Berbahagialah Bapak Farhan dan Ibu Aisyah bahwa putranya dinobatkan sebagai santri tauladan tingkat PKG TPQ Nurul Anwar tahun ajaran 2023-2024. Kepada Ahmad Lutfan Nafis Ubaidillah dimohon untuk menaiki panggung kehormatan. Malam kian larut, dinginnya malam menyapa. Sesaat waktu akan mengantarkan kita untuk penasaran sejenak akan penantian sang bintang pelajar kita malam ini. Dia adalah bintang dari beribu bintang yang sebentar lagi akan menghiasi panggung kehormatan dan akan dinobatkan sebagai bintang pelajar. Detik ini, berkat dari doa-doa di setiap salatnya, kini buah hatinya telah menjadi seorang bidadari yang mampu menyejukkan hati kedua orang tuanya. Para hadirin dan mitra pengunjung yang berbahagia, tebaran sejarah terus berganti seiring dengan peredaran sang waktu yang terus melaju. Siapakah dia? Dia dilahirkan di Sumenep pada tanggal 16 April 2013. Berbahagialah sepasang kekasih atas nama Bapak Muhammad Rahmat dan Ibu Rizkia, bahwa putrinya dinobatkan sebagai suri tauladan tingkat MDT, Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar. Kepada Rofiatul Barokah dipersilakan menaiki panggung kehormatan. Kicauan burung-burung seakan sepi tak tergiang. Tetesan air hujan tak lagi membasahi bumi. Di sebuah desa, jauh dari polusi perubahan, jauh dari polusi perubahan, jauh dari polusi peradaban dan budaya, lahirlah bintang dengan sinarnya yang menyilaukan. Beberapa tahun yang lalu, mengalirlah tangisan seorang bayi, menghiasi taman kebahagiaan di tengah keluarga yang hidup sakinah. Tiada pernah terbayangkan bahwa di balik tubuhnya yang mungil terdapat mutiara yang begitu agung. Maka berbahagialah seorang ayah dan ibu yang melahirkan putranya pada tanggal 18 Januari 2016. Siapakah dia? Dia putra dari Bapak Zaini dan Ibu Iflaha. Bahwa putranya dinobatkan sebagai juara umum Madrasah Diniyah Takmiliyah Nurul Anwar. Kepada Ahmad Tarifan bin Zain dimohon untuk menaiki pentas kehormatan. Selanjutnya, guru tauladan Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar yang malam ini dinobatkan sebagai guru tauladan. Beliau sangat halus, lembut tutur katanya, lincah dalam mendidik dan mengayomi murid-muridnya. Tanpa berlama-lama lagi, berbahagialah Ustazah Tartila yang dinobatkan sebagai guru tauladan tingkat TKA TPQ Nurul Anwar. Selanjutnya, guru tauladan tingkat MTT Ula. Beliau mempunyai paras yang sederhana, lembut tutur katanya, dan sangat rajin serta baik dalam mendidik santri-santrinya. Tanpa berlama-lama lagi, berbahagialah Al Ustaz Junaidi dinobatkan sebagai guru tauladan tingkat MTT Ula. Kepada nama-nama yang dipanggil, dimohon untuk menaiki panggung kehormatan. Dan kepada wali dimohon untuk menaiki panggung kehormatan untuk mendampingi putra-putrinya. Kepada Bapak Farhan dan Ibu Aisyah, dan juga kepada Bapak Rahmat dan Ibu Rizkiyah, dan juga Bapak Zaini dan Ibu Iflahah, mohon untuk menaiki panggung kehormatan. Dan pemberian kenang-kenangan diberikan oleh Kiai Al-Wafa. Kepada beliau waktu dan tempat dihaturkan. Kepada Kiai Ali Wafa, dimohon untuk menaiki panggung kehormatan untuk memberikan kenang-kenangan. Kepada wali dari Nafis, Bapak Farhan, dimohon untuk menaiki panggung kehormatan. Dan juga kepada wali dari Nabil, Bapak Zaini, dimohon untuk menaiki panggung kehormatan. Tepuk tangan untuk bintang tauladan kita malam ini. Pemberian kenang-kenangan selanjutnya akan diberikan oleh Al Ustaz Saiful Bahri. Kepada beliau, waktu dan tempat dipersilahkan. Pemberian cenderamata berikutnya dipersilahkan Bapak Zubairi Karim untuk menaiki panggung kehormatan untuk memberikan kenang-kenangan. Demikianlah pemberian hadiah dan pemberian cenderamata kepada murid dan guru tauladan. Mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Jika ada tutur yang kurang teratur dan jika ada kata yang kurang tertata, kami segenap guru Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar mohon maaf yang tiada tara. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang bertugas, saya ucapkan terima kasih. Sampailah kita pada acara inti kita pada malam hari ini, ialah ceramah agama yang akan disampaikan langsung oleh Doktor Kiai Abdul Basit Mansur selaku Dewan Pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid Kadur Pamekasan. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran wa tamjidan liman qala fi kitabihil karim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Al-ayah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad, imamil muttaqin wa khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina molja'aghi tor ngagungngaghi sadhâjâna para alim, para ulama, para kiyaè, tokoh masyarakat, wabil khusus ajunan sè molja Al-Mukarram, ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ, ajunan sè molja Kiyaè Ali Wafa, selaku pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar, ajunan sè molja Al-Mukarram Kiyaè Haji Abdul Khaliq Marzuki, ajunan sè molja Al-Mukarram Lora Badrut Tamam, ajunan sè molja Al-Mukarram Lora Fatih, tor sadhâjâna para ulama, para kiyaè, Majelis Keluarga Besar Pondok Pesantren Nurul Huda, Dhukanan sè molja'aghi Ustadz Saiful Bahri, tor sadhâjâna para asatidz, ustadz dan ustadzah di bawah lingkungan pendidikan Islam Nurul Anwar, sè ta' bisa sebbhuttaghi asma'èpon parsèttong sareng abdhina, namong samoghâ'â ta' ngorangè rasa hormat tor ta'dhim abdhina ka ajunan sadhâjâ. Hadir di tengah-tengah kita aparatur pemerintah Pakamban Lao' yang terhormat Bapak Mukhlisin sareng Bapak Ahmad Zubairi Karim, dhukanan sadhâjâna jamaah pangajiân, wali morèd, wali santrè sè abdhi jhughân amolja'aghi. Alhamdulillah, kalabân idin Allah Subhanahu wa Ta'ala, abdhina sareng ajunan sadhâjâ hadir è tempat ka'dinto dalam rangka abdhina sareng ajunan terro nyalamettana èlmona poto. Thank you. Terro nyokorna èlmona poto, pola-pola kalabân malalui sokkoran malem mangkèn ka'dinto, èlmona poto sè èkaollè dhâri Lembaga Pendidikan Islam Nurul Anwar, dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Amin. Moghâ-moghâ rabuna abdhina sareng ajunan jhughân sè rabu è malem mangkèn mandhâr-mandhâr kèngèng ridhâna Allah. Bân moghâ-moghâ kèngèng syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga abdhina sareng ajunan ta' èpasèdhâ kecuali nyango iman bân Islam. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, abdhina bhâdhân cè' ta' patè sehatta, kèng terro mabhunga'a Ustadz Saiful Bahri. Nèka ngallè duwâ' nèka tekerrano nèka, jadwal nèka kalèro dhân kaulâ sabbhânna. Alhamdulillah, mangkèn bisa. On. Singkat bisaos, para rabu kèng mandhâr manfaat barokah. Amin. Dhâbuna ulama, orèng nèka molja bâdâ sabâbbhâ. Èngghi. Jawab. Èngghi napa bhunten? Ma' jhâ' neng-enneng kana'. Mangkoton dhu mono. Ya. Orèng molja nèka bâdâ sabâbbhâ. Dhâbuna ulama nèka bâdâ tello'. Bâdâ tello'. Kaulâ enten, Pak, ta' ghâbây ceramah kaulâ, polana nèka ini, syuting nèka, ya. Kèng syutingna pakai HP nèka. Bhâbhâ, Ustaz, pateppa', Pak. Ya. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna ulama, orèng molja bâdâ tello' sabâbbhâ. Pertama, bil jahi, sabâb pangkat. Sèra kalèbun. Bhender? Molja ta' molja? Kalèbun Jawab kalèbun, Mol. Bupati, gubernur, presiden, Jokowi, makoros-koros. Bhender, bhender, bhender. Dâteng ka parangghâ'ân, Pak Zubairi, Pak Mulisin, aghâlimpo' ta' aghâlimpo'? Rammè sadhâjâ nèka. Molja kèng sabâb pangkat. Mangkana mon bâdâ pemimpin, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi tetep kita hormati. Nèka, pon. Sè nomor dua, bâdâ orèng nèka molja, ponapa? Bil hiraf, sebab profesi, punya keahlian. Sèra, tokang bangunan. Onèng tokang bangunan sampèyan? Kè Ali Wafa abângon madrasana, èkoca' bangunan, pas ngala' wali morèd, jhâ' bâjâr. Awas, mon ta' mèrèng sakola, tambâlaghi. Bhender, bhender. Bâ, maka wali morèd abu bâjâr. Mon ta' ngacapa' ngacèpo' dhâggi'. Maghun nyoro malolo mangkana ngoca' dhiyâ. Bhender? Nah, ini napa? Tokang molja. Napa polè pas èberri' ju', rokon tokang pas èberri'in roko' ejjhit. Masya Allah. Malah geger la syuting la. Makana, makana. Allah, Allah. Pateppa', pateppa' dulu, ta'? Pateppa' arapatnya. Arèyan lagi arosak pamandangan dhâggi' nèka, Pak. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut. Tokang, mon èberri' roko' ejjhit, Pak, ètèmbhâng èroko' Surya, laèn, Pak. Mon ejjhit nèka, Pak, sè asal bisa èlakonè 10 arè, ghâgghâr 15 arè. Coba berri' roko' Surya, apa ghâsèk? Ghâsèk ta' ghâsèk? Nèka. Bahwa jhâ' tokang molja sebab ahli keahlian. Tokang sound, molja ta' molja? Pastèpon. Kèng rè. Sound nè molja. Bânnè ghun ghibâ sè mono sè berri' roko' Surya. Awalnya jhâ' tadâ' rokon. Abâdâ, na'. Enjâ' mon tadâ' rokon kana'. Allahumma shalli ala Muhammad. Obèngèn tokang sound, jâ. Jhâ' berri' roko', jâ. Jhâ' berri' jhâjhân. Mon ta' aobâ monyèna sound marè. Kènè' rajâ, kènè' rajâ. Aro tandhâna sound la lapar. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka. Irwan, onèng Irwan sampèyan? Akonser, Bu, è Mekkasân, Bu. Ta' dâpa' sajhâm satengnga. Masya Allah. Irwan nèka èbâjâr bârâmpa? 1,5 juta. Ta' dâpa' satengnga jhâm. Ghun nyombhâng bârâmpa lagu, ro. Ustadz Irwan. Molja ta' molja? Apolè Pak Abdul Basit. Apa kana, apa kana, apa kana? Iyâ, ghâllu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allah. Irwan juara tello' è Jakarta, Masya Allah, luar biasa. Èsambut oleh masyarakat Madhurâ, èkompoy dâri dimma? Dâri Bhângkalan sampè' Sumenep, ta' kabuwâ' lorong sa-Madhurâ. Arapa? Bârâkana Irwan juara tello'. Alhamdulillah, Abdul Basit tadâ' sè ngambâ' ghi' bhuru. Motor ghi' jhâ' Innova, dhâng-ghântheng bâdân di lao', tadâ' rèng ngambâ'. Huh, ta' lè maso', can. Can ghulâ sè ènggu è lao' anèka ghi' bhuru pangajiânna. Mangkana sar malem. Ghulâ sossa, adhu, ma' sar malem rèya. Arè sar malem can rapat, adhu. Sossa, tako' tadâ' rèng ngajhi. Pokok ngajhi neng è lao'an, Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr barokah. Amin. Sè nomer tello' nèka, Pak, sè penting, nèka maksodda. Orèng molja ka'dinto ca'èpon dhâbuna ulama bil ilmi, sabâb èlmo. Orèng nèka bisa molja sabâb ulama molja sabâb, mangkana bâdâ kèyaè, bâdâ ulama manjheng, bâdâ kèyaè, bâdâ ghuru santrè molja, ana' rè bisa molja polana sabâb, mangkana ana' jhâ' ghun sangkolè dhunnya, tapè sangkolè, paham? Ana' ta' kèra molja, Bu, mon ghun sangkolè sabâ. Ana' ta' kèra molja, mon ghun èsangkolè emmas, ana' ta' kèra molja, mon ghun èsangkolè tana pan-salapan hektar, tapè ana' bhâkal molja mon èsangkolè, Allahumma shalli ala Muhammad. Buktèna jhâ' ana' molja sangkolè èlmo, yâ abâssaghi sè ngènto ladhâng ghi' bhuru, sè pènter napa sè bhudhu? Jawab, sè pènter napa sè bhudhu? Arapa ma' ngènto ladhâng? Arapa ma' ranking, ma' juara umum? Arapa mangkana ana' sangkolè, Allahumma shalli ala Muhammad. Coma ghun kabâlâ, pèra' ghun kabâlâ, ro. Ana' ngènto ladhâng ghi' bhuru, sè bhunga sèra? Kompak, ma' lakèna ta' ajâwâb. Ana' polana molja sabâb èlmo bhâkal narè' kamoljâ'ân rèng towa, bânnè ghun è alam akhèrat, è alam dhunnya èpaddhângngaghi. Buktèna, ana' ngènto ladhâng, eppa' bân embu' Bhender, bhender, bhender. Torè. Ghi' bhuru sapa sè ngènto ladhâng? Sè ngènto ladhâng sapa ghi' bhuru? Arè' sè dinna' arè' sè, na' arè' sè TPQ sapa nyamana? Hah? Nafis. Nafis ngènto ladhâng ta' ghi? Èpongghâ, eppa' bân ongghâ ta' ghi? Arapa barokah, mon ana' ngènto ladhâng, ana' ngènto ranking, sè bhunga sèra? Sè ontong sèra? Sè rowet? Pakompak, ma' kabbhi-kabbhi, mon ana' ngènto ladhâng, sè ontong pasèra? Sè rowet pasèra? Mon ana' hatam Qur'an, ghi' bhuru hatam kan? Ati kan? Bâdâ hatam Qur'an, yâ? Bâdâ sè apal juz amma. Masya Allah, sè ontong pasèra? Sè rowet. Pakompak, sè rowet. Pakompak, sè rowet. Jadi, ini bro tao. Yâ, mangkana nyombang. Mon ngoca' arep malolo. Bilâ sombhângan ngoca', "Manyaman. Enjâ' ta' tao bhârâng oghâ kabbhi, jân." Oh, embiyan ghun mèlo nyamana. Bhender, Bu? Sè rowet ghuru, sè bhunga sèra? Dhu sennengnga rèng seppona bilâ ana' bhâghus tèngkana, dhu ontongnga rèng towana bilâ ana' alim èlmona. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana, ighfir lana dzunubana. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ana' marè wisuda, marè wisuda ghi' bhuru? Senneng ta' senneng? Ana' hatam Qur'an, senneng ta' senneng? Ana' pènter shalawat, bhunga ta' bhunga? Ah, ngoca' santrèna Kè Ali Wafa. Yu, ashalawat dulu, Lè'. Insyaallah na'-kana' santrè onèng kabbhi. Èngghi, Lè'. Yu, arè modern, Lè'. Iyâ, iyâ. Tahirul qalbi naqiyyun kirun lillah. Terus, al-Mustafa shalla alaihillah akhlaquhu. Bagus. Subhana man sawwa wa qudrati wa habibi wa da'watun najah. Ya Rasulullah, ya Habib Allah, faktub lana nalqahu nad'uka ya Rabbana. Yuk bersama-sama. Maulaya shalli daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli, sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلاة الله عليه. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Pak, pottrana biyân, onèng salawat, Pak? Onèng tèngghi. Coba, apa nongghâ? Ta' tao. Bhunga ta' bhunga mon ana' pènter salawat? Bu, senneng ta' senneng mon ana' pènter salawat? Iyâ, ana' ngalènè mon salawat. Embu'en ghun ala. Iyâ. Bhender. Ini kan. Empèyan ta' toman adidik pottrana salawat, sè adidik ghuruna. Ghun partanya'anna, bâdâ'â di antara wali morèd sè andi' protangan ka kèyaèna? Bâdâ. Bâdâ. Iyâ, acabis. Darokan. Sè andi' protangan rè, alhamdulillah, kan Pak Zaini. Bhender, ghi, Bu? Alhamdulillah, ana' ngènè tola. Ètapeddhâ, alhamdulillah. Tapè ta' cokop ngoca' alhamdulillah sampèyan. Ètapeddhâ. Mon sampèyan ta' toman sakalangkong ka kèyaèna, dâ'emma? Ta' langkong kalè wafat. Dinè' sakonè' kan. Mon bisa langkong du malem acabis. Iyâ. Adhu kala' ro salliman rowa. Rèya maka kala' amlok karèya. Makana. Dâ' bhâi ma' conto rèya, ma' kèdingngaghi. Can ngajhi, yâ. Lho, lho, lho. Yâ, arè bhender, yâ, arè ollè ghellâ' palengnga'an, yâ. Nèka ollè palengnga'an ghellâ' nèka. Mesti kanto ghi' ta' maso'. Iyâ, ah? Iyâ, iyâ, Pak. Oh, bâdâ, yâ. Iyâ, bâdâ. Ta' arep nangkon. Ta' arep ngarep. Ah, iyâ, mon bâdâ, kan. Mon tadâ', yâ, jhâ' mon jhâ' polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bârâmpa nèka, Pak? Bârâmpa nèka, Bu? È budi bârâmpa rèya? Billahi, mon pèssè nganalè, nganalè. Ah, Zubairi, nganalè, no, nganalè. Arè mon, arè gesek, èngghi. Mèna cabis lagu nèka. Heeh. Nih, pas ini, cabis, ajhâk binè. Wah, kala rèya, bâri' amplop. Iyâ, mon ghun 50, jhâ' bit-abit toju'. Nèser ma' kaè. Iyâ, mon ghun 50, yâ, yâ, asalaman satu langkah. Iyâ, 50.000. Iyâ, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ponapa, Pak Zaini, ta' langkong kalè bapa'?" "Salamet ana' ghun neng toladan." Alhamdulillah. Mon ana' sè towa bân sè ngodâ'â kèbâ, binè sèttong, berarti pa' pèrèng. Ngartè sè nè? Dhâddhi mon ghun 50 jhâ' bit-abit, arapa rogi ma' kaèna. Bânnè kè arè wafat nèka bhuto salliman salaman, punten, coma Anda harus tahu diri. Bilâ sampèyan sè ngoca' sakalangkong ka kèyaèna, mon ta' taon mangkèn. Bhender? Allahumma sholli ala Muhammad. Ika, yang terro barokah, terro ta' terro barokah sebenarnya. Palebur palambâ' ka ghuruna, ka ustad, ka tèngghi. Kan bâri' ca'-oca' kona para rabu. Lambâ' rè, Cong, èlmo malarat, Cong, sarèna, Cong. Kèng barokah nalpè' kana' poto. Bhender. Satèya rè èlmo ètabur, Cong, man ka iman, Cong. Kèng barokah ècabut sareng Allah. Buktèna jhâ' ècabut. Ana' jhân pènter, bânnè jhân bhender. Jhân jawab jhân meller. Ma' bisa meller, kè? Arowa ta' ollè barokah ghuruna. Ma' bisa ta' ollè barokah ghuruna. Rèng towana korang sokkor. Paham, Pak? Paham, Bu? Bâi marè, ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' nèka, Bu, rèng kona nè, rèng seppo kona nèka, Pak. Lambâ' nèka, ana' ta' osa hatam Qur'an rajâ. Apa polè, apa tang tahfidz juz amma. Rajâ ghânèka. Ngènè toladan, rajâ, rajâ ta' rajâ. Lambâ' nè, hatam Qur'an kènè'. Onèng Qur'an kènè', yâ. Alif tambin jabar, an alif tambin ngajir, in alif tambin ngapès un, an, in. Onèng an, in, un. Arèya entar ka pasar rèng seppon lambâ'. Apa? Mellè embi' èsambel. Barokah ta' barokah? Jawab, barokah ta' barokah? Dâ', Pa' Sini jiyâ nyambelli apa lagghu' dumalem? Sè toladan norè. Ah, nyambelli apa? Tellor. Lagghu' nongkon rèng pangabân laorè. Allahumma sholli ala Muhammad. Nyambelli tellor, can. Torè ra, kana' lagghu' dumalem adabis. Can teppa' Sini. Ta' langkong Kè Ali Wafa. Ponapa Sini? Duh, terro ngèrèng dhâbuna Kè Basit dâri Bung Baru Kadur. Ponapa? Iki ta' langkong ka'dinto. Terro ngator nèka. Ustad-ustad sadhâjâ. Iyâ. Bârâmpa ustad dinna'? Bârâmpa tad sè pon? Hah? 17. Sapa? Nè' cukup 17. Dâteng nyambelliyaghi ajâm kampong. Ngartè, Pa' Sini? Bâh, bânnè ajâm potong. Bâh, ajhâlânè, tradisi Nahdlatul Ulama, mon ana' molaè jân mengka, jân mengka, bahkan budhu sakalè, jhâlânè. Dâmma, atawassul dâ' ka Syekh Abdul Qadir Jailani. Wal awliya'u karamatin rutab, wa man tahaw bi waladin min ghairi ab. Rèng wali nèka andi' karomah, andi' kalebbiyân. Apa sè ta' bisa rèng wali? Bisa kabbhi. Contona, aèng, serrok, huh, manis, manis rèng wali. Mon Dul Basit jhâ' nyerrok, wali morèd. Rèng wali dhu ghedhâng serrok, dhâddhi pèssè. Mangkana rèng wali mon èsallèmè, ta' endâ', Pa' Subairi. Mangkana Dul Basit kan bânnè wali. Disallèmè kabbhi marèna. Jhâ' mon sè ngèrèng toladan, ro, Pa' Subairi. Mangka mangkaè, Pa'. Bâdâ ta' ngola. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ'emma, mon terro ta' tenggal pottrana sampèyan, ma' barokah, palebur ajhâlânè pottrana. Paham, Bu? Paham, Bu? Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Onjhâng kabbhi sè 17, Pa' Sini. Pas ngala'aghi amplop. Set, 50. Set, 50. Mon rè 17, berarti bârâmpa? Sèketan bârâmpa kabbhi, Pa'? Berarti kan 750. Modâ, mo. Ana' ngèrèng toladan, ana' pènter kètab, ana' nolèng nahwu. Kan èajhâri nahwu. Tadâ' èajhâri, kan? Napa nahwu, Jong? Imriti, Jong. Imriti. Èajhâri Imriti. Mau èajhâri Imriti, bagus. Ana' ngalènè maca Imriti. Wa dhammu fismin mufradin ka Ahmadu, wa jam'i taksirin ka ja'al abdu, wa jam'i ta'nisin ka muslimati, wa kullu fi'lin mu'rabin ka yati, wal wawu fi jam'i dzukuri salimi ka shalihuna hum ulul makarimi kama atat fil khamsatil asma'i wa yaltaqi'an alal wila'i. Abun akhun amun wa fu'adu jara kullun mudhafan mufradan. Wa fil musanna nahwu Zaidanil alif, wan nunu fil mudhari'il ladzi urib, bi yaf'alani taf'al. Bertapa lagi lah. Loppaè la. Senneng ta' senneng? Ètabet rèng towana ghi. Alhamdulillah, can Pa' Sini, duh, kana' tang ana' la pènter maos kètab, pènter nahwu. Oh, padâ teppan bu'un. Jadi, pabila sombongan ango'-ngo'an. Bâdâ tadâ'? Iyâ, mangka tadâ' sombonganna. Bârâmpa sombonganna? Hah? Ya Allah. Dinna' rè, rèng apa dinna' rè? Rèng bârâs apa rèng ghini kana? Alang saporana, enten, enten. Oh, teman bârâs. Allahumma shalli ala Muhammad. Buk, torè, Buk. Ton dâteng rè, Buk. Jhâ' 100 polè, Buk. Sampèyan ta' andi' kabhâr, Bu, jhâ' rèng bârâ' ongghâ kabbhi, Bu. Bhender? Bherrâs, Om. Bârâmpa mangkèn sakitar? Dina, 50 kan, kan? Pergantong. Dina kana. Bherrâs ongghâ, bherrâs ongghâ. Mènnya', nya' kalèttè, bujâ, micin, roko'. Ora tadâ' roko'na. Iyâ, apa sè toron ongghâ? Ojhân bân salebbhâr eppa'an. Ongghâ terros pola lowa' can. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè, mon terro barokah, nè, palambhâ' dâ' ka lembaga. Mon bâdâ sombhângan, pas dhuli majâr. Mon sombhângan 100 nèka, Bu, mon ètèlè-prètèlè, Bu, apa polè ghun santrèn ghun 40 bârâmpa, ca'? 45, berarti ollè 4 juta. 4 juta satengnga. Ca'èpon ghi' bhuru mateppa'a ghedhung madrasana. Ècocon ma' tadâ'? Iyâ tadâ' ta' mèlo penceramah marè nèko rè. Ongghuwân rè, ongghuwân rè. Torè mènta parcajâ. Terro rè nyèwa, nyèwa ta' nyèwa? Oh, panggung rè nyèwa kana. Iyâ, ta' nyèwa yâ. Arè èghâbây dhâri apa rè? Oh, biyasa. Arè tadâ' biaya, iyâ. Enjâ' rè mon tadâ' biaya nyoro ghi' dimma rè, Bu? Enjâ' rè mè' arè gratis, ghulâ terro nyoro. Polè pendihanan dhing ghulâ ghi' bulân sabâ', polè. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bâjâ abi'in, torè ra, ton dâteng tos 50 ra kana. Dem, setuju ra-kèra? Setuju. Nah, Allahumma shalli ala Muhammad. Terus terang, para rabu, embiyan kodhu asokkor, Pak. Bu, embiyan kodhu asokkor, Pak. Kenapa? Bâdâ ulama, bâdâ kèyaè, bâdâ ustad, ustadzah, ikhlas alati pottrana sampèyan. Jhâ' ta' mèkkèr bâjârân. Èbâjâr, tasibun. Tasibun, èbâjâr. Èbâjâr bârâmpa? Iyâ, èbâjâr bârâmpa? Oh iyâ, 700 sataon èkompolè nèng sataon. Sataon. Per ghuru. Ma' nyaman ta' susu. Èpèlè polè kèna, jhâ' bâ kalèbun jiyâ, Pak. Ghâghâ ta' ghâghâ? Iyâ. Iyâ, tamba. Iyâ, tamba. Iyâ, jhâ' ghun nadâi malolo, Bu. Kalèbun sè èsoro. Bâ'na soro nyoba cerrè. Wah, budhu rakat. Tepuk tangan ghellun, yâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Palambhâ' ka ghuruna. Paham, Bu? Mon bâdâ sombhângan dhuli dâ'emma carana? Tanya'aghi, "Cong, bârâmpa sombhângnga, Cong?" Nèng Nurul Anwar, 100. Kènè', Cong. Dhi'i kana rowa. Jhâ' sakajjhâ' ghuli morèd ta' ngoca' sanèka. Sombhângan kana' 100. Dhu, ra. Pola ta' bisa èpatoron, ra. Kan iyâ. Ghi' èpatabâr, ghi' ètabâr. Bhender tadâ'? Ampon, para rabu. Terus terang, ton dâteng nèka tos 50. Manabi sampèyan nyombhâng tos 50 lebih banyak daripada yang lain, nèka ta' rogi sèttong niyataghi sedekah ana', paham? Ingat, manabi ajunan ta' mandhi adu'a ka Allah, ana' pagghun cengkal, coba sedekaè, bâdâ-bâdâ pangajiân, ta' langkong Kè Ali Wafa, bâdâ bârâmpa Bu Siti, abdhina nyombhâng apel, bârâmpa, 2 kilo. Bârâmpa 2 kilo? 40. Dhâddhi mon sè cèlo', sè biru rowa. Mon sè mèra rowa, mon 2 kilo, 80. Sakonè' atorraghi. Lah. Arè sombhângan mèlè dhibi' kèna. Sombhângan. Lè' rèya. Dhâggi' rè Daihatsu sabâ' ka motor ghi' jhâ' Innova. Ghâghâ ta' ghâghâ? Iyâ, nyaman rèya. Dibelli ollè'en ghi' bâsit marèn rèya. Ta' harus, ta' harus, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Sampèyan nèka mon ta' mandhi du'ana ka Allah, pabânnya' sadhâka. Karna sadhâka nèka dhâbu ulama, "As-sadaqatu fi yadir Rahman." Sadhâka nèka, Bu, sabâ' jhubâ'na sadhâka nèka dâpa' ka Allah. Mangkana mon dhi' ana' bhendher, ana' budhu, sadhâkaè. "Ya Rabb, abdhi nyombhâng malem mangkèn. Nyombhâng aèng. Ghun seddhus, èsadhâka'aghiyâ." Dul Mannan rè, cè' ta' onèng, ya Allah. Mandhâr mengka, abâssaghi. Mon ta' mengka, ètamoyaghi. Empèyan la cerrè', ana' bhendel, ya budhu, Pa'. Budhu ta' budhu? Waduh, pangoca', "Dhu, ma' nyombhâng jhâ' kèng tahunè toladan." Oke, haji, ya. Ya Allah, Rabbi. Budhu, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâ' mon tang tosekat, setuju? Setuju? Jhâ' man-èman ka dhunnya tèngghi. Empèyan nèka, Bu, mon abeddhâ' ngabi bârâmpa, Bu? Bu, ngabi bârâmpa beddhâ' empèyan, yâ? Bâi bulâ ma' jiyâ, beddhâ' apa jiyâ? Mangkèn nèka, Pa', Kèyaè, Ra Badrut, rèng binè' mangkèn nèka bânnya' sè beddhâ' sè aglowing. Bhender? Onèng sè aglowing? Potè rowa. Mangkana mangkèn bânnya' rèng binè' atektokan, polana mataoropan jhâ' aglo. Mangkèn nèka, Bu, bâdâ beddhâ', nya beddhâ' wayuyuyu. Ngèdhing, Bu? Bâdâ beddhâ' wayuyuyu. Bârâmpa ghi' masjid, 40. Bâdâ beddhâ' sè larangan polè mon terro potèya, beddhâ' no skin. Bârâmpa ghi' masjid, jhâ' ta' larang ta' modâ. Mon saghulu èpabi'. Bârâmpa, 4.500.000. Apa? Lolong nyang terro potèya. Iyâ, mon mellèaghi beddhâ' pipa binèna. Sataon. Oh, ya, apa mellèaghi beddhâ' no skin? Ghâghâ ta' ghâghâ? Iyâ, ta' osa samènggu Ra Badrut. Tello arè, osottaghi ka rajina potè mowan. Kèng lè'èr bâbâ celleng molos. Ka bâbâ kèng celleng. Arapa? Adu ada. Arapa polana èkaloppaè ta' èbeddhâ'i. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng sènga' ghun messen ka binè'an dinna', jhâ' ghun papotè mowana, papotè atè. Mon ghun potè mowana ta' potè atèna, ghun mettal ka atèna lakè. Ngoca' rèng Kadhur, nyor keddhing mon kalorak cong, kella rèng Ghâghâr jhâng-manjhâng, maka raddhin mon ta' pèlak cong, lakèna dinna' jhâng-manjhâng can rowa. Allah, Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Amolè marèn binè'an, ta' ngoca', "Ta' apa, ta' ngèdhing kabhâr, Bân." "Apa?" "Modâ bungkè bâsit." "Apa, Lè'?" "Jhâ' bâli entar ka sar malem, Bân." Ana' kèya tadâ' palèng nongkrong di sarong. Aduh, la, pas ngoca' binè, "Apa, Lè'?" "Dhâbu Kè Basit, mon terro binè terro raddhin, can." "Apa, can?" "Mellèaghi beddhâ'." "Beddhâ' apa?" "No skin, can." "Bârâmpa, Lè', can?" "4.500.000, can." Ngèdhing jâwâbbhâ sè binè, pas tapegghel lagi. Aduh, aduh, la. Ah, dâ' potè ongghu Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi jhâ' man-èman ka pèssè kaangghuy sombhângan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mèla ka'dinto para rabu, can ghellâ' abâli polè. Ana' molja polana sabâb Dhâmma, ca'èpon dhâbuna Imam Al-Ghazali neng kitab Ihya. Dhâmma, "Fal insanu insanun bima huwa syarifun li ajlihi." Manossa iyâ manossa. Tadâ' bhidhâna manossa bân Dul Basit, tadâ' bhidhâna bân sapè, buktèna Dul Basit andi' soko. Sapè andi' bhender. Dul Basit andi' sapè. Iyâ, padâ ta' andi' kèya, padâ rowa kèng ghun, Pa'. Kèng pa'-empa' rowa, Pa'. Iyâ, rowa. Dul Basit andi' sapè andi' tadâ' bhidhâna. antara manossa bân hèwan. Manossa molja nèka ca'èpon dhâbuna Imam Al-Ghazali. Manossa molja bânnè wala bi quwwati badanihi. Manossa ka'dinto molja bânnè polana andi' kakowadhân bhâdhân. Mon ngoca' bhâdhân kowat, jhâu lebbi kowat onta. Onta nèka, Bu, samangkèn nèka ngakan, 40 arè ta' ngakan, kowat. Mon onta, coba, Pak, sini, satèya ngakan, jhâ' ngakan samènggu. Insyaallah, bâh, malang dâ' dâjâ. Bhender? Iyâ. Manossa nèka molja bânnè apana? Bala bi aklihi, pangakanna. Yâ, mon jurusan ngakan, bânnya'an sapè. Dul Basit ghi' buru ngakan, yâ, ta' napa' samèrèng rèya. Ènggun sè ghi' kerra awal sowal kabbhi, Pak. Enjâ' barokah, ta' kèra, iyâ, nèka. Sapè mongghu sapèrèng, ènyonyot, Pak. Apa sè èambuwâghi manossa? Bhâdhânna, lempona, Dul Basit, toros. Tasifun, ghulâ atanya, lebbi lempo kamma Tasifun bân ghâjâ? Jawab, Pak, lempowan kamma Tasifun bân ghâjâ? Iyâ, mangkana. Tadâ'. Bahkan taèna manossa èbhândhingngaghi bân taèna sapè, molja dimma? Jawab, molja dimma? Taèna Dul Basit bân taèna sapè, sampèyan, Bu, molja dimma, Bu? Iyâ. Jhâ' mè' bâdâ rèng Pakabân Lao entar ka compo'. Mè' Pak Sènè lagghu' du malem entar ka compo'. Dâmma Pak Sènè nyoprè barokah taèna Kè Basit. Èghâbây apa? Budhuk bheltan. Insyaallah lagghu' malem makè bheltan ajâ kabbhi. Bhender, Bu? Coba taèna sapè. Oh, Dul Karim. Nyongghuy. Ah, ngoca' kompoy, "Bâ, apa nèka, Bâ?" "Anu, Cong. Taèna sapè." "Èghâbây apa?" "Budhuk bheltan." "Abâssaghi bheltan." Madâl ta' madâl? Madâl. Barokah taèna sapè. "Bâ, bâdâ apa nèka, Bâ?" "Anu, Cong, taèna Dul Basit sè acara mamalem, Cong." Allah. Manossa nèka, Pak, molja li ajli ilmu, sabâb èlmo. Mangkana ana' sangkolè nèka. Dâmma cara nyangkolè èlmo, ta' padâ bân carana orèng nyangkolè sabâb. Orèng mon nyangkolè sabâb, Cong, kan sènè, Bhing, tana sè jârâjâ'ân dimba'an, tana sè jâlawa'an din alè'en, yâ, jhâ' atokaran. Aro mon nyangkolè sabâb. Mon nyangkolè èlmo, Cong, wa, èlmo bâdâ bân ghuru ma, bânnè. Dâmma, Cong, mangkat aterraghi bilâ maso' PAUD. Bhender? Marè PAUD apa? RA otabâ TK. Marè TK MT otabâ Madin TPQ. Terros MTs, MA, S1, S2, S3, S tuntung, S campur. Aro nyaman nyangkolè Allahumma shalli ala Muhammad. Mon ana' terro molja'a, sangkolè mon dhika Basit berarti dhunnyana ta' bhuto. Bânnè, dhunnya pagghun buktèna jhâ' bhuto bilâ acara indiyanan bâdâ sombhâng. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr barokah. Lanjut. Lanjut. Pon, pon. Mau sejam kona. Ini sejam. Hah? Lanjut terros. Terros, Pak. Terros, Pak. Ta' entar sar malem, enten, ngghi. Oh, enten. Oh, prai, oh, iyâ. Ini kok tao, lah. Enten, wa, polana ghulâ polana ngabâs sar malem, ghulâ tanya ka Ra Badrut. Wa abir, wa abir ki, oh, iyâ. Jadi, kok paham, ngghi. Ghulâ sè nemmo sanèka, Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, pasabbhâr, pasenneng ngajhi. Èngghi. Oh. Orèng nèka molja sabâb bahkan pangkat orèng nyarè èlmo nèka, Pak, lebbi molja ètèmbhâng pangkat-pangkat sè laèn. Akadhi ajunan malem mangkèn nèka, pangkat sè palèng rajâ. Rajâ ta' rajâ? Nèka sampèyan nèka, Pa', ta' osa ghân ngajhi, ghân mangkat dâri compo' nè, ècatet para rabu. Dâmma, "Likulli qadamin ibadata sanatin," satèndhâghân èbitong ibadah dhâddhi sampèyan, Pa', mon ghellâ' ro. Sataon. 2 taon. 3 taon. Ghâghâ ta' ghâghâ? Ghâghâ ta' ghâghâ? Nyaman. Apaan? Mon ngajhi. Mangka jhâ' kalèrowaghi, orèng mah ngoca' dhiyâ, sabbhân bâdâ orèng, ya, Ka Badrun. "Julusuka sa'atan fi majlis kasa, la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairul laka min alfi rak'atin," au kama qol. Nèka èdhâbuwâghi hadis maudhu. Kaulâ jâwâb, bânnè. Bânnè hadis maudhu. Toju' sakejjhâ' nèng pangajiân lebbi utama ètèmbhâng solat 1000 sunat 1000 raka'at. Kan sè nèka tèngghi. Abbhu, cè' rajâna, Kèyaè. Bânnè ka dhâbuna Imam Nawawi, dhâbuna Imam Nawawi anu, Damaskus. Imam Nawawi nèka bâdâ duwâ', Pa'. Bâdâ Imam Nawawi Al-Bantani, bâdâ Imam Nawawi Damaskus. Mon Imam Nawawi Damaskus nèka ulama hadis, sè ngarang kètab Riyadhus Shalihin, kètab Adzkar, kètab Majmu', nèka ulama Nawawi. Arè sè ngoca' Imam Nawawi nyamana. Bâdâ Syekh Nawawi Al-Bantani, arowa sè ngarang kètab Safinatun Najah, Madarijus Su'ud, arowa sè ngarang. Ulama fikih, embana Kè Ma'ruf Amin. Nah, nèka. Dhâbuna Imam Nawawi, ulama hadis, nèng kètab Majmu', juz pertama èdhâbuwâghi, ma' bisa toju' sakejjhâ' nèng pangajiân nèka lebbi utama ètèmbhâng solat sunnat 1000 raka'at. Kan serrèng èpadâpa' sareng kèyaè, ènggi, Bu? Serrèng, kan? Kèng ulama ta' èjellassaghi, ma' bisa. Kan sanèka dhâbuna. Ma' bisa orèng toju' sakejjhâ' nèng pangajiân lebbi utama ètèmbhâng solat sunnat 1000 raka'at. Padahal mon acaca lesso, lessowan orèng solat 1000 raka'at. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ tanya, Bu. Sampèyan kowat asolat sunnah 1000 raka'at? Kowat, Pak? Ta' kowat. Kaulâ ghi' ta' jawab pertanyaan sè, Bu. Ta' kowat, Pak. Bukti jhâ' ta' kowat, sampèyan bilâ tarawih lè-mèlè, mon imam santa', bânnya' ta' bânnya' makmumma? Mon imam yoker. Bah yoker. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ngoca' rèng pakabân lao'. Ah. Bhender. Pas ngoca' rèng pakabân lao', imam Mekka ngalto' pakabân. Coba mon sè maca, "Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin." Cocok ta' cocok? Mon rè cocok. Yè. Bâdâ ghânjhârân sè lebbi molja ètèmbhâng iyâ ara rèng ngajhi malem mangkèn rè. Alhamdulillah. Nèka. Ma' bisa. Dan nèka dhâbuna ulama Imam Nawawi. Dhâbuna Imam Nawawi, "Li'anna naf'al ilmi ya'ummu shahibahu wal muslimin, wan nawafil ibadatun mukhtassatun biha." Nèka sè ta' èterrangaghi sareng ulama. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr barokah. Napa, jhâ', Pak? Manfaatta orèng andi' èlmo nèka, Pak, bânnè ghun èrassa'aghi sè andi', tapè orèng Islam sè laèn akan merasakan adanya. Bhidhâ bân ibadah sunnat. Ibadah sunnat ghânjhârânna èkala' orèng sè paham. Nèka, Bu, nèka. Kè Ali Wafa molanga ka santrèna. Èngghi? Bu Nyai ghun mateppa' tètèna rakana. Ghun mateppa'. Ajunan anu pon molang. Iyâ, Lè', iyâ. Kaènto kalambhina, raso'na, kabbhi mateppa'. Bu Nyai ghun mateppa' raso'na bân tètèna, bân kètabbhâ èparèngaghi ka Ali Wafa. Ka Ali Wafa molang kètab nèng è mosollana, 2 jhâm. Nèka ghânjhârânna nyaèna ghun sè mateppa' sandal padâ bân ghânjhârânna Ali Wafa. Padahal Bu Nyai ghun nyèyappaghi sandal bân tètèna bân kètabbhâ, Pak. Nèka. Tapè sabhâligghâ, mon Kè Ali Wafa atahajjud malemma, nyaèna ghun ngerrok. Ta' ollè ghânjhârân, Bu, nyaèna ghun ollè jhâ'-jhâ', Pak. Ngartè? Nèka barokana. Ta' osa èlmo aghâma, ya èlmo umum. Torè. Yu'. Nè, lampu nèka. Sè aghâbây nèka. Rèng andi' èlmo napa rèng budhu? Jawab, Pak. Rèng andi' èlmo napa rèng budhu? Ya, sè aghâbây nèka bânnè rèng Pakamban, Pak. Bhender. Orèng Bandung, Pak. Kèng manfaatta marata. Dâpa' ka rèng Pakamban. Arapa? Barokana èlmo. Nèka, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham? Paham, Bu? Mangkana mon bâdâ pangajiân, dâteng. Bân polè kaulâ terrangaghi sakonè', ma' sampèyan ma' semangat. Al-alim wal muta'allim syarikani fil ajr. Sè ngajhi, sè molang bân sè mèrengngaghi ghânjhârânna padâ. Dul Basit bân ajunan panèka jârèya, Pak. Ta' èbhidhâ'aghi karo Allah. Mon Dul Basit ollè 100, sampèyan ollè, paham? Bân padahal mon acaca lesso, lessowan sèra. Alah, gitu. Lessowan Dul, mèn kan nyaman, Pak, sambi aroko'. Kakan roti jhâjhân sih, Pak. Toto kabbhi, Bu. Kè mon tadâ' jhâ' mènta polè. Arapa? Sombong 100. Allahumma shalli ala Muhammad. Aroko' nyaman. Dul Basit sambi aroko'. Iyâ, mon ta' èkettè', Pak. Masa Dul Basit aroko'? Tako' iyâ, mon ngajhi neng Islam, mon neng arè kan jhâ' aroko'. Tako' mereka mik dâggi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka pentingnga nyangkolè èlmo, kana', mèlè ka'dinto para rabu. Ajunan nè, can ghellâ'. Pabânnya' mator sakalangkong ka kèyaèna, polana bâdâ ulama, bâdâ kèyaè sè ikhlas alati pottrana sambi. "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orèng mon ta' lèbâr asokkor dâ' ulama ka kèyaèna sè alati pottrana sampèyan, berarti sampèyan ta' asokkor ka Allah. Ta' cokop sambi ngoca' alhamdulillah can ghellâ'. Dâ' emma. Ngoca' sakalangkong kèyaè, ta' langkong kèyaè, Kali Wafa, Tad Saiful, bân lora sè laèn, ajunan ampon ikhlas, sanajjhân ta' èbâjâr sareng abdhina, kèng mandhâr-mandhâr ollè bâlessâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Moghâ-moghâ manfaata. Kèng kaulâ ta' patè sehat, Tad Saiful, kèng mandhâr barokah. Kèng coma terro ngobhunga Tad Saiful, terro ngonjhâng polè lambâ', kèng ta' lem ngennèng malolo. Kèng mangkèn tekka hajhât, ènggi. Ènggi? Kèng kaulâ bhâten, Bu, nèka, Bu, ojhâng, Bu, bânnè napa, Bu? Kaulâ nèka saporana, kaulâ nyo'on du'a dâ' ka panjhennengngan. Ana' dhân kaulâ nèka songkan, Bu, sakè'. Sè ana' sè ngodâ ka'dinto, ta' rapatè, infeksi paru-paru. Ampon ollè samènggu. Sè towa'an radang tenggorokan. Binè noro' kèya. Vertigo. Kaulâ asam lambung mola. Arè kan kaulâ. Dhâddhi para rabu saporana. Kalambhi, dhin binè, dhin ana', dhin kaulâ sè nyessa sèra. Mattowa binè. Kaulâ todus kaulâ. Ma' cè' pèlèk mattowa, ca'na. Bâu. Ha, kaulâ jujur kaulâ nèka. Nèka syuting nèka toko ètemmo mattowa kaulâ nèka. Molaè sakè' arè Kemmès sampè' mangkèn, ghellâ' kaulâ todus kaulâ kalowar kaulâ dâri pangajiân palengnga'an, sapa jâ' engko'. Dikellè' engko'. Bâ, bâ'ân, Cong. Mattowa, ca'na engko', na'. Dhu, ya Allah, ya sassa, Bu. Nèko, ma' pojhur kaulâ andi' mattowa cè' pèlèkka, Bu. Allah, ca'na engko'. Apa sè èbhârengngaghi ka mattowa, ca'na engko'? Cangkolan ka mattowa. Bâ, orèng ta' ollè cangkolan tello', dhâbu ulama para rabu. Sèttong ka ghuruna, duwâ' ka rèng seppona, tello' ka mattowana. Kèng jârèya rèng ta' nyoro kaulâ, Bu. Ghulâ ta' nyoro ghulâ. Kèng temmo èsassa'aghi kabbhi, Bu, kabbhi, Bu. Ya Allah, nèka dhâddhi sayang dhâddhân ghulâ sè nèka ghellâ' ra. Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Kèng ghun manto kodhu ngartè, Bu, ka sanèka. Iyâ, Allah, Allahumma shalli, nèka mandhâr barokah nèka. Ghulâ pesan terakhir, marèn du'aaghi tang na'-ana' ghi mandhâr bârâssa. Khusus santrè, Lè', arè pompong temmo enga', Lè'. Empèyan papènterrè, Lè'. Empèyan paalèmè, Lè'. Kèng jhâ' sampè' cangkolan sè tello', rè. Sèttong, ngèdhing, Lè'. Arè mon ghellâ' kan eppa' bân embu'. Sèttong, duwâ' ghuru. Tello', mattowa. Kèngèng, Pa', sè dhâddhi mattowa kènè. Mon bân alèm, Pa', tello' èlangkèn, Pa'. Ta' abâi, ta' abâi. Ngartè, Lè'? Alè', rè. Empèyan ta' ollè cangkolan rèng seppo duwâ', paham? Arapa rè sè pon berrâ' aladhin sampèyan. Bhender, Bu? Bhender, Pak? Ma' ngèdhing rè alè-alè rè. Polana kal-cengkal kabbhi dhâggi' kadhâng soter. Eh, alè, sènga' jhâ' kal-cengkal rèng towana. Rèng towana berrâ' aladhin sampèyan. Terros tèngghi, Pak. Eppa' berrâ'. Embu'. Eppa' nyarè, eppa' alako ka Malaysia. Sè lakè' sè binè' alakè, ha? Alakè. Oh, budhu jiyâ. Eppa' alako sè binè'? Ella kana'. Embu', alhamdulillah, èparèngè nè'mat kèya, èparèngè ngandung. Berrâ' ta' berrâ'? Ngèdhing, Lè'? Berrâ' ta' berrâ'? Embu' sè mangandung. Bhender, bhender, bhender. Bhender, Bu. Sè ngandung, sè mangandung. Sè ngandung. Sè mangandung. Jadi ini lah. Berrâ' Ibu ngandung, Bu. Nah, idina. Ngèdhing, ya? Heeh. Ngèdhing, Pak. Idi. Marè ngandung la, lahir. Di lahir sakè' ta' sakè', Bu? Ngèdhing, Lè', ngèdhing, Lè'. Iyâ, mangkana. Ngèdhing, pon. Sakè'. Bilâ lahir sakè' ta' sakè', Bu? Mangandung polè. Oh, nyaman, Cak. Oh, iyâ, iyâ, èlang sakè' dhâri nyaman. Bilâ lahir sakè', bilâ lahir nyoso. Duta. Bâri' lakè nyosoè. Mon nyoso. Bhâi bânnya'. Mangkana ana' ta' ollè cangkolan. Santrè ta' ollè cangkolan ka ghuru, Lè'. Ngartè, Lè'? Ghuruna berrâ' aladhin sampèyan. Berrâ' ta' berrâ' ta'? Ngèdhing, Pak? Berrâ', berrâ', aladhin sampèyan berrâ', Bu. Arè' potran, Lè'. Apolè Siti Vicky, berrâ'. Ngajhâri na'-kana' kènè', ruwet, mon ta' bhâr-sabbhâr aladhin pottra sampèyan nèka seddhurughi, mangkana, santrè ta' ollè cangkolan ka ghuruna, wali morèd ta' ollè cangkolan ka ghuruna, kodhu ta'dhim bân ngormat. Ghi? Ah. Manto. Nah, arè, Pak. Ènga'è, manto. Jhâ' cangkolan ka manto. Wah, termasuk durbasit. Ah, ghulâ tang kalambhi sassa, bânnè makon, kèng manto dhibi' sè nyassa. Kèng ghulâ todus, Bu'. Nèka, Bu', todus, nah. Dinah, Cong, dhika, Cong. Nah, kan mangkat ceramah, yâ. Kèng sènga' jhâ' kaloppaè. Jâgâ kasalameddhân bhâdhânna. Nèka dhâbuna. Nèka. Ghulâ nèka sareng mattowa, Kè. Kè Ali Wafa, Ra Badrut. Bâ'na, Cong, mon ba'da Isya ollè bân acaramah bân. Kèng sènga' sobbhu jhâ' kaloppaè. Sobbhu jhâ' kaloppaè, ajhâr kètab, pakatondhuwi bâ'na, bâ'na kodhu mangkat ka masjid, bâlâi santrèna. Jhâ' ngala' butèr mowang tompeng. Ngartè sampèyan, Bu? Tadâ' pesantren rajâ rè, Cong, kèyaè neng ceramah, Cong. Dhâbu mattowa. Ètegghu' dhâbuna. Dhâddhi kaulâ pamit kaulâ, mon marè mèsa, iyâ. Mon marè sobbhu, Bu, saporana, Pak Zubairi. Kaulâ dâteng pangajiân Bhângkalan. Masya Allah, lagghu' malem kaulâ Bhângkalan, Bu, ka Labâng. Dâlem Kamil Habibi. Ka Labâng. Tangkèl. Jembatan dâ' bârâ'. Nèka. Nèka budhâ pa' sobbhu, Bu. Teppa' malem Rebbhu, Bu. Masya Allah, Bu. Katondhu, Bu. Kèng jâ' kajhi kèng terro ladhin pottrana masyarakat. Allah, mandhâr barokah. Amin. Kaulâ nyo'on du'aaghi, mandhâr-mandhâr poto. Ana' dhân kaulâ sè anyama Muhammad Lukman Hakim. Sè nomer duwâ' Khairun Nisa. Keluarga abdhina, mandhâr sèhata. Panyakèt, ya Allah. Pacabuttaghi, ya Allah. Pangka'aghi, ya Allah. Kalabân barokah pangajiân malem mangkèn. Bi syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Barokah Fatihah. Moghâ-moghâ pottrana panjhennengngan sè asakola, sè nyarè èlmo ka'dinto, moghâ-moghâ dhâddhi ana' sè molja. Amin. Moghâ-moghâ lembaga ka'dinto, Nurul Anwar, dhâddhi lembaga sè barokah. Amin. Hadhihi dar, darullah wa fi ibadullah. Ammirha ya Rabbi bijahika ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pon saka'dinto. Du'a panèka parabat. Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li 'azimi sultanik. La ilaha illa anta. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa tilmidatina, khususan li thalabah fi madrasatina Nurul Anwar, min ahlil ilm, ahlil khair, ahli taqwa, wa ahlil Qur'an. Ya Allah, ya qadil hajat, ya Allah, ya qadil hajat, iqdi hawaijana wa hawaija man hadara fi hadzal majlis, la siyama fi madrasah Nurul Anwar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan, wa ballighna Ramadan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin wa taqabbal du'ana bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ korang lebbi sapora. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau kami haturkan terima kasih. Dengan berakhirnya doa yang telah dibacakan, maka berakhirlah pula acara kita pada malam hari ini. Saya selaku pembawa acara mengucapkan banyak terima kasih dan beribu permintaan maaf apabila ada salah kata yang tidak menyenangkan di para hati Anda. Akhiran dari saya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk para wisudawan wisudawati diharap untuk jangan ke mana-mana dulu, dan semua santri, dikarenakan masih ada foto gratis, dipersilakan. Kemudian untuk santri masih ada penerimaan ranking kelas, dipersilakan Ustadz Junaidi. اللهم صل على محمد. Baik, kami lanjutkan pembagian hadiah yang tadi. Kami lanjut pada pemenang lomba cerdas cermat kelompok Sayyidina Abu Bakar. Ranking pertama diraih oleh Ananda Muhammad Nizar Khairul Munir. Ranking kedua, Ivan Nabil Fairuz. Ranking ketiga, Nur Atiqah Amelia. Ranking keempat, Adiba Silvana Qorin. Dan ranking kelima, Siti Farah Fatimah. Dipersilakan menaiki pentas kehormatan. Kepada Ustazah Nyai Erlina berkenan untuk memberikan penghargaan kepada semua ranking dari kelompok Sayyidina Abu Bakar. Dan kepada para wisudawan wisudawati, dipersilakan untuk foto dulu bersama walinya masing-masing. Ka'dinto sè gratis hanya dua foto, èngghi. Yaitu tadi yang foto bersama dan satu kali foto bisa sendirian atau bersama ustazah ustadzah, atau bersama ustadz, atau bersama walinya. Èngghi. Selain dari itu, apabila sampeyan mau berfoto lagi, berapapun dipersilahkan. Dengan membayar sendiri 10 R ka'dinto saghâmè' èbu. Èyatorè, yang dapat tauladan mau foto dengan ustadz, ustadzah, dengan siapa saja, dipersilakan. Ya, dilanjut Ustadz Junaidi. Dengan walinya, èyatorè, bisa berfoto di panggung atau di dalam kelas. Ka'dinto èyatorè. Satu-satu, èyatorè. Satu, dua, tiga. Dan perlu diketahui kepada seluruh masyarakat, untuk besok malam merupakan panggung hiburan pentas seni. Ada pawai ta'aruf yang diberangkatkan dari Kacangan Barat, yaitu rumahnya Bapak Muhammad Diyah Nomad, bersama tong-tong serek yang didatangkan dari panitia hanya satu. Jadi, apabila ingin menambah, dipersilakan rembuk wali santri saja. Kemampuan panitia hanya satu, saka'dinto. Mè' bâdâ bâgiyân sè taoladan èpanompa' jhârân, èyatorè arembhâk sakanca'an ka'dinto. Èyatorè. Panitia memberikan waktu dan tempat untuk tampil. Manabi mendatangkan hanya cukup satu dari panitia ka'dinto. Terima kasih. Baik, kami lanjutkan pada ranking kelas dari kelompok Sayyidina Umar atau kelas 4. Ranking pertama diraih oleh Ananda Ahmad Fauzil Mubarak. Ranking yang kedua, Ahmad Messi Fahruzzaman. Dan ranking yang ketiga, Muhammad Imam Hambali. Dipersilakan menaiki pentas kehormatan. Kepada Ustazah Fatimah berkenan untuk memberikan penghargaan kepada semua ranking kelas dari kelompok Sayyidina Umar. Dipersilakan Ozil, Azam, dan Imam. Persiapan dari kelompok Sayyidina Utsman atau kelas 5. Ranking pertama diraih oleh Ananda Rofiatul Barokah. Ranking kedua, Alfah Nuril Hakiki. Dan ranking yang ketiga, Siti Lailatul Mukammilah. Dan ranking yang keempat, Afdhaliyatur Rahmati Rifka. Persiapan. Èyatorè, sekali lagi kepada Imam Hambali dan Azam. Imam Hambali dan Azam dipersilakan. Imam Hambali dan Azam Messi dipersilakan segera. Dan perlu diketahui untuk besok jhughân ka'dinto ada lomba lampu, lampu hias. Dhâddhi potra-potrèna ka'dinto angghuyi lampu hias dengan apa saja, terserah. Èyatorè sekreatif mungkin. Ka'dinto, jhâ' pon mellèya aghâbâyâ, èyatorè. Mon dhi' kauji pon aghâbây ghellâ'. Salah informasi. Yang mau foto bersama ustadz, ustadzah, silakan konfirmasi, ngghi. Cuman yang gratis dari kami itu hanya dua. Ghellâ' ampon sèttong, kemudian satu lagi, kemudian nanti kalau mau nambah yang 10 R, ka'dinto saghâmè' èbu, ca'èpon Ca' Usfi, siyah. Èyatorè. Baik, kami lanjut pada kelompok Sayyidina Ali, yaitu kelas 6. Ranking yang pertama diraih oleh Ananda Nazila Nuril Azkia. Ranking yang kedua Muhammad Al-Fatih, dan ranking yang ketiga Tanzilia Kathiro, dan ranking yang keempat Ahmad Zahron. Ya, kami panggil lagi dari kelompok Sayyidina Utsman, kelas 5. Ranking pertama, Rafi'atul Barokah. Ranking yang kedua, Alfan Nuril Hakiki. Ranking yang ketiga, Siti Lailatul Mukammilah. Dan ranking yang keempat, Afdhaliyatur Rahmati Rifka. Ya, kepada Ustazah Nur Aini berkenan untuk memberikan penghargaan kepada para ranking kelas 4, kelas 5. Persiapan kelompok Sayyidina Ali kelas 6. Yang pertama, Nazila Nuril Azkia. Ranking kedua, Muhammad Al-Fatih. Dan ranking yang ketiga, Tanzilia Kathiro. Dan ranking yang keempat, Ahmad Zahron. Ya, dipersilakan menaiki pentas kehormatan. Ya, kepada Ustadz Faizur Rahman berkenan untuk memberikan penghargaan kepada para juara, para ranking kelas dari kelas 6. Baik, kami akhiri pemberian hadiah pada malam hari ini. Kami kembalikan pada Majelis Sholawat Hubbur Rasul. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم وبارك. تحل بالصدق وانقر خاشعا وأمت عن الفؤاد. تحل بالصدق وانقر خاشعا وأمت عن الفؤاد حجاب، عن الفؤاد حجابا وحم بالأدب وعمل بالنصح كتاب، كتاب الله معتقدا نصوصه، فهو حقا أشرف الكتب وخلى الهوى وجل مواتئ وهد بشرع الحبيب المصطفى، وهد بشرع الحبيب المصطفى وطب متابع العاد. والأصحاب إن لهم بالمصطفى سببا ناهيك عن سباب. Abbas. Ya. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhdum, Sunan Drajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Omar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah, salamu alaik. Ya rafi'as syani wad darajati, anta ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'as syani wad darajati, anta ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Makhdum, Sunan Drajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Omar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'as syani wad darajati, anta ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'as syani wad darajati, anta ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Sunan Gresik Kota.